Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Чӑваш Ен Республика кунне паллӑ турӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулупа хаваслӑ уяв нумай пулчӗ ҫак кунсенче. Регионсен чикӗсӗр хутшӑнӑвӗ курава кӑҫал Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре йӗркеленӗ. 25-мӗш хут иртекен куравра 200 ытла экспонент. Пӗр лапамра тӗрлӗ ҫӗршыври тата регионти промышленноҫ, суту-илӳ, финанспа патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пухӑннӑ. Курав ӗҫне хӑнасемпе пӗрле Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хакларӗ. Чӑваш Республикинчи 100 ытла организаци кунта хӑй ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарать. Вӗсем республика аталанӑвне туллин ҫутатаҫҫӗ. Строительствӑпа архитектура компанийӗсем, медицина, электротехникӑпа тӗрлӗ приборсем тӑвакан заводсен ҫӗнӗлӗхӗсем, транспорт тата хими, апат-ҫимӗҫпе тирпейлекен промышленноҫ ҫитӗнӗвӗ куҫ умӗнчех. Чи пахи вара халӑх вырӑнти предприятисем калӑплакан продукцие кӑмӑллать. Вӗсем пирӗн мӗнле экологи енчен таса. Ҫавӑнпа та эпир юрататпӑр хамӑр чӑваш продукцине. Уяв ӗнтӗ вӑл пӗтӗм халӑхшӑн чаплӑ, пӗтӗм ҫамрӑксемшӗн чаплӑ, пӗтӗм халӑх килет, кунта савӑнаҫҫӗ пирӗн Чӑвашипе, Чӑваши пек илемлӗ халӑх ҫук ниҫта та. Курав пӗрлехи ҫыхӑнусем йӗркелемелли лапам. Пирӗн республикӑпа ӗҫлеме хатӗррине кунта ытти ҫӗршывран тата регионтан хӑнасем йышлӑ килни те палӑртать. Бизнеса аталанма Чӑваш Республикинче пӗтӗмпех пур. Ҫакна Раҫҫейри предпринимательсен пӗрлешӗвӗ пирӗн региона пысӑк хак пани те ҫирӗплетет. Анчах та малалла та аталанмалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Чӑваш оргтехника пӗрлешӳ республика кунӗнче вӗр-ҫӗнӗ ҫурт хута ячӗ. Асланнӑ предприяти уйӑхра тата 500 яхӑн апат янтӑлакан хатӗр туса кӑларасшӑн. 100 миллион тенкӗлӗх япала хатӗрлесе сутлӑха тӑратма тунӑ килӗшӳсем предприятие теветкеллӗрех пулма хистеҫҫӗ ахӑртнех. Ҫӗнӗ ҫурта хута ярса 50 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме шикленменнине те ҫакӑнпах сӑлтавламалла. Чикӗ леш енче хапӑлласа йышӑнакан тавара яппунсем те кӑмӑлларӗҫ. Чӑвашсем ӑсталанӑ техникӑна футбол чемпионатне ирттерекен хуласенче те усӑ курнине шута илсен ӗҫме-ҫиме янтӑлакан хатӗрсем валли хывнӑ 120 миллион тенкӗ инвестици пархатар кӳмеллех. Ҫеҫпӗл пӗрлешӳ ку тӗлӗшпе уксахламасть-ха. Тивӗҫлӗ шалупа тивӗҫтерме пултаракан предприяти халӗ транспорт шӗвекӗсемпе тӗрлӗрен газ турттармалли контейнерсем тума тытӑнчӗ. Кунта калӑплакан паха япаласене те Раҫҫей тулашне ӑсатасшӑн. Республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнче юсав ӗҫӗсем иртрӗҫ. Реанимаципе анестезиологин ҫӗнетнӗ уйрӑмӗнче экспресс-лабораторие, реанимаци залне, юнӑн гравитаци хирургийӗн кабинетне тата ординатурӑпа ытти пӳлӗме пирӗн корреспондент кӗрсе курчӗ. Чӑваш Енри ача-пӑча сывату ҫуртне 33 ҫул каялла хута янӑ. Унтанпа реанимаци уйрӑмӗнче пӗрре те тӗплӗ юсав ирттермен. Ҫакна тӗпе хурсах республика хыснинчен 6 миллиона яхӑн нухрат уйӑрнӑ. Вӑл укҫапа ӑшӑ, шыв, электричество, канализаци, вентиляци тытӑмӗсене, пушар сигнализацине улӑштарнӑ. Ҫавӑн пекех медицина оборудованийӗ туянма та укҫа панӑ. Реанимаци уйрӑмӗнче пӗтӗмпе 12 вырӑн. Ҫулталӑкра кунта тин ҫуралнинчен пуҫласа 18 ҫула ҫитичченхи 500 ача сипленеҫҫӗ. Юсаса ҫӗнетнӗ уйрӑма уҫнӑ ҫӗре Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле Раҫҫей Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗн членӗ Владимир Круглый, Раҫҫейри ача-пӑча тӗп анестезиолог-реаниматологӗ Сергей Степаненко хутшӑнчӗҫ. Вӗсем регионсенчи больницӑсенче кун пек лайӑх реанимаци уйрӑмӗсем ҫуккине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен ку енӗпе ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Игорь Зверев. Уяв тӗлне парне Красноармейски районӗнчи Минкасси таврашӗнчи тӑватӑ яла пӗрлештерекен тахҫантанпах кӗтнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Хитреленсе хӑтланнӑ Трак енре республика кунне халалланӑ уяв кӗрлерӗ. Вырӑнта пурӑнакансемпе пӗрле хӑнасемпе тата Татьяна Раевская, Александр Петров оператор савӑнчӗҫ. Ҫутӑ та илемлӗ ФАП Именкасси ялӗнче таҫтанах курӑнса ларать. Ку тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн медицина учрежденийӗ уҫӑлни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Вӗсем ӑна республика Пуҫлӑхӗ ялсенче ФАПсем тума йышӑнсанах кӗтме пуҫланӑ. Эпир ӑна питӗ кӗтнӗ. Мӗнле калаҫҫӗ? Кӗтекенсен телейлӗ тенӗ. Кӗтрӗмӗр, кӗтсе илтӗмӗр. Эпир телейлисен ретӗнче. Ҫак уяв пире ҫак ҫӗнӗ ҫурта парнелерӗ. Эпӗ ӗҫе яланах тулли кӑмӑлпа ҫӳретӗп, пытармасть хӑй савӑнӑҫне сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче 37 ҫул ытла тӑрӑшакан Надежда Владимирова. Ҫӗнӗ пунктра халӗ халӑха тивӗҫтерме мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Пирӗн малтанхи медпункт административнӑй зданинче вырнаҫнӑ. Пирӗн хамӑрӑн здани пулман, арендовать тунӑ эпир зданине. Унта, конечно, ӗҫлеме условисем ҫуккӑччӗ. Шыв пулман, сивӗрех пулнӑ. Кунта халь пӗтӗм услови пур, ӑшӑ шыв пур, вӗри шыв пур. Ӑшӑнма газ кӗртсе панӑ, свет кӗртсе панӑ. Сӑмах май, Именкасси ялӗнче уҫӑлнӑ ФАП республикӑра 153-мӗш, Красноармейски тӑрӑхӗнче вара 7-мӗш пулчӗ. Хитреленсе хӑтланнӑ Трак ен уява килсе ҫитнӗ хӑнасене ӑшпиллӗн кӗтсе илчӗ. Уяв тӗлне вырӑнти парк та палӑрмалла мар улшӑннӑ. Кунта халӗ уҫӑлса ҫӳреме те, сывлӑха ҫирӗплетме те меллӗ. Ҫак Республика кунӗ Трак енре иртессине пӗлсессӗн эпир тахҫанах хатӗрленме пуҫларӑмӑр. Пӗтӗм ял-йышсемпе, поселенисемпе, район центрӗпе пурте хапӑл туса ҫак хыпара йышӑнтӑмӑр, чун-чӗререн хапӑл туса хатӗрлентӗмӗр. Малтанхипе танлаштарсан пирӗн район центрӗ питӗ улшӑнчӗ. Тавралла илемлӗ чечексем, асфальт сарчӗҫ, ҫулсем хитре, тавралла илем, тирпей чуна савӑнтарать. Район центрӗ улшӑнса пыни куҫкӗретех. Республика Пуҫлӑхӗ Тракенсене Республика кунӗпе саламланӑ май малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме сунчӗ. Патшалӑх вара хӑйӗнчен пулӑшса пырасса ҫирӗплетсе каларӗ. Хисепе тивӗҫнисене патшалӑх наградисене парса чысларӗ. Эпир ҫак праҫника пирӗн районта тунӑшӑн питӗ хӗпӗртетпӗр. Ҫакӑнта мӗн чухлӗ халӑх паян таҫтан та килнӗ вӗсем, Болгаринчен те килнӗ, Чӑваш Республикинчи ытти районсенчен те килнӗ. Питӗ лайӑх. Кӑмӑл-туйӑмсем тапса тӑраҫҫӗ. Паллах, уяв юрӑ-ташӑсӑр иртмерӗ. Республика кунне паллӑ тума килсе ҫитнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем Трак ене пухӑннисене хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ. Юрӑ-кӗвӗпе савӑк кулӑ вара мӗн каҫченех татӑлма пӗлмерӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Правительство канашлӑвӗнче те паян Республика кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫ еплерех иртнине сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрӑва тишкерчӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчевлӗхӗпе тухӑҫлӑхне ӳстерме паха апат-ҫимӗҫ кирлӗ. Республикӑри хуҫалӑхсем ун валли ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑт тӗлне Чӑваш Енри хуҫалӑхсем 32 000 гектар нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Хӗрлӗ Чутай, Елчӗк, Тӑвайсем чи маттурисем. Пурӗ 14 000 тонна утӑ хатӗрленӗ. Кунта Елчӗксем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Сенажа 41 000 тонна янтӑланӑ. Витаминсемпе паха курӑклӑ ҫӑнӑха икӗ районта хатӗрлеме пуҫланӑ. Халӗ управсене 53 тонна ҫӑнӑх кӗнӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каланӑ тӑрӑх, хуҫалӑхсенче ӗҫлеме техника ҫителӗклӗ. Предприятисемпе фермерсем ҫулсерен ҫӗнӗ йышши трактор-машин туянаҫҫӗ. Ку чи малтанах ӗҫ тухӑҫлӑхне тата пахалӑхне ӳстерет. Кӑҫалхи 5 уйӑхра республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем 98 техника туяннӑ. Аграрисем ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 748 миллион тенкӗлӗх патшалӑх пулӑшӑвӗ илнӗ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса хуҫалӑхсем элитлӑ вӑрлӑх туяннӑ. Ларура вӗрентӳ тытӑмӗ тавра та калаҫрӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне кӑҫал 5500 ытла ача ҫырнӑ. Хӑш-пӗр предметсемпе экзамен кӑтартӑвӗсем паллӑ. Республикӑри 42 ача 100 балл пуҫтарнӑ. Экзаменсем графикпе килӗшӳллӗн пулса пынӑ. Кӑҫал тӗрӗслев ӗҫӗсене аудиторирех пичетленӗ. Эппин, экзамен ыйтӑвӗсене никам та маларах пӗлме пултараймасть. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пирки калас пулсан, пурӗ 9 ҫынна явап тыттарнӑ. Ытларах шкул ачисем кӗсье телефонӗпе усӑ курни сисӗнет. Йӗркене пӑхӑнман ачасене экзаменран тӳрех хӑтарнӑ. Вӗсен халӗ тепӗр тапхӑрпа кӗркунне тытма тивет. Кӑҫал аслӑ шкулсене вӗренме кӗме 7000 ытла бюджет вырӑнӗ хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Пӗр кунта виҫӗ уяв. Сӗнтӗрвӑрри хули ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Сума суса килнӗ хӑнасене Акатуй кӗрекине пуҫтарчӗҫ. Унтан тата Раҫҫей алӑстисен тупӑшӑвне йӗркелерӗҫ. Атӑл хӗрринчех вырнаҫнӑран Сӗнтӗрвӑррисем суту-илӳпе ӗлӗкренех айланнӑ. Ал ӗҫӗсене, килте тунӑ ӗҫме-ҫимине юхан шыв тӑрӑх ӑсатас йӑла паян та иксӗлмен. Ҫавна шута илсе Раҫҫейри чи пултаруллӑ ӑстасене пухакан 16-мӗш тупӑшӑва Шупашкартан Сӗнтӗрвӑррине куҫарма шутланӑ. Пысӑк ҫӗршывӑн 18 тӑрӑхӗнчен килнӗ ал ӑстисен ӑмӑртӑвӗ сакӑр сехете тӑсӑлчӗ. Муром хулинчен килнисем пӑлхарсенчен вӑрланӑ ӑсталӑхпа паллаштараҫҫӗ. Юфть текен пӑру тирне сӑрласа илемлетеҫҫӗ. Кӳршӗлле удмуртсем хитрелӗхе вара тӑмран ӑсталаҫҫӗ. Пушкӑртсем пиҫиххисем ҫивӗтлеҫҫӗ. Марисем сӗтел-пукан чӗнтӗрлесе аваҫҫӗ. Куҫа килентерекен илемлӗх Атӑл ҫыранне те тултарчӗ. Мӑнаҫлӑ юханшыва та хумхантарма пултаракан чӑваш юрри-кӗвви ҫичӗ ютран килнисене ура хуҫса ташлама хистерӗ. Хум ҫине хум килнӗн улшӑнса тӑрсан та самана Акатуй тухман пӑрахӑҫа. Ун картине пухӑнакансем ырӑ йӑлапа тус-тӑванлӑх туйӑмне мала хуракансем. Вӗренӳлӗх пӗлсе. пулман пурлӑха пуҫтарса эсир хӑвӑрӑн тӑван халӑхӑр патне таврӑнӑр. Вара чӑннипех эсир вӗрентсе кӑларнӑ чӑваш ачисем ҫутӑ ҫӑлтӑрсем патне ҫитсе курӗҫ. Иван Яковлев патриарх халалне астуса пурӑнакан халӑх хавшамасть нихҫан та. Ӗҫпе пиҫӗхсе, юрӑ-ташӑпа киленсе тӑракан чӑвашсем ҫавӑнпа вӑйлӑ та. Шупашкарта республикӑн тӗп вулавӑшӗнче Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Енре тата ҫичӗ ютра тымар янӑ йӑхташсен ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ ҫӗре республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Чӑваш наци конгресӗн ӗҫченӗсем Мӑн Канаш ларӑвне Республика кунне уявланӑ чухне ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулупа пӗрлех хӑнасем уявра та савӑнма пултараҫҫӗ. Ӑсчахсем, республикӑри тата унӑн тулашӗнчи чӑвашсен пӗрлӗхӗсен ертӳҫисем, общество-политика хастарӗсем 23 регионтан килнӗ. Унсӑр пуҫне кӳршӗллӗ икӗ ҫӗршывран та, Эстонипе Беларуҫран, чӑваш халӑхӗн шӑпишӗн пӑшӑрханакансем курӑнчӗҫ уявра. Чӑваш Ен урӑхланать. Эп пӗрремӗш хут килнӗ чухне вӑл 1996 ҫулччӗ пулас. Кунта урамра чӑвашла калаҫакансем те ҫукчӗ. Халӗ чиперех калаҫма тытӑнчӗҫ. Автобуссенче те калаҫма пулать. Ыйту ыйтсан та сана кукӑр пӑхмаҫҫӗ, чалӑш пӑхмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ пуҫлӑх Угаслов Николай Федорович ӗҫлеме тытӑнсассӑн тата та нумай улшӑнусем, нумай ӗҫсем тума ЧНК пуҫларӗ. Нумай ҫумӗнчи канашсем пур, хӗрарӑмсен канашӗ унта, ҫамрӑксен тата ыттисем те пурте ӑнӑҫлӑ та тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн ушкӑн Чӑваш наци конгресне йӗркелекенсенчен пӗри пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпир Чӑваш наци конгресӗпеле, Чӑваш правительствипеле тачӑ ҫыхӑнса нумай мероприятисем пӗрле ирттеретпӗр, йӗркелетпӗр. Кунта чӗннӗшӗн тав сӑмахӗ каласшӑн. ЧНКан республика тулашӗнчи 37 регионта тата ултӑ ют ҫӗршывра чӑвашсен наципе культура пӗрлешӗвӗсем йӗркеленнӗ. Мӑн Канашра 105 пайташ. Вӗсем те, тухса калаҫакан ытти хӑнасем те пӗр шухӑша палӑртрӗҫ: туслӑхпа пӗрлӗхре – вӑй. Ҫав тери вӑйлӑ ӗҫ, кирлӗ ӗҫ. Мӗншӗн тесен мӗнпур регионтан пухӑнса, пӗр-пӗринпе калаҫса, хыпарласа пурӑнни вӑл ҫав тери лайӑх ӗҫ. Ҫав ӗҫсене яланах тумалла, пӗрлешмелле. Мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗ маттур, ӗҫчен, вот, хисеплӗ халӑх. Ҫавӑнпа та пире пӗлччӗр, а пӗлтермелле тӗк эпир ӗҫлемелле. Пӗрле вӑйлӑ ӗҫсем тумалла. Чӑваш Енрен аякра пурӑнакан ентешсене чӑвашлӑха аталантарас енӗпе лайӑх ӗҫленӗшӗн республика Пуҫлӑхӗ те тав турӗ. Вӑл чӑвашлӑх туйӑмне хӑват парса ӗмӗр туслӑ пурӑнмаллине палӑртрӗ. Тав сӑмахӗ каласшӑн культурӑпа наци автономисен ертӳҫисене тӗрлӗ тӗслӗ регионтан кашни ҫул килетӗр. Пирӗн уявсене пуянлататӑр, хӑватлататӑр. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн Раҫҫей халӑхӗ яланах туслӑ пурӑннӑ, пӗр-пӗринпе шӑлкӑ калаҫса, тӗрлӗ тӗслӗ ыйтусене сӳтсе явса вӗсене яланах ҫӗнтерме тӑрӑшнӑ. Ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе Тав ҫырӑвӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ самант хыҫҫӑн тунӑ ӗҫсемпе паллашса ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Наци конгресӗ республика тулашӗнче йӗркеленнӗ пӗрлешӳсене тӗрлӗ енпе пулӑшать. Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле пулнипе эпир 15 акатуй ирттерме пултартӑмӑр кӑҫал кӑна. Иван Яковлевич Яковлев 170 ҫул тултарни питӗ анлӑн, питӗ пысӑк шайра ирттерме пултартӑмӑр. Пирӗн пата 15 регионтан килчӗҫ тӗрлӗ ертӳҫӗсем, тӗрлӗ ӑсчахсем, профессорсем. Ачасем – пирӗн пуянлӑх. Ҫавна май вӗсенче ырӑ вӑрлӑх акасси пирки те нумай калаҫрӗҫ ларура. Лайӑх тӗслӗхсен шутӗнче – Хӗрлӗ Чутайсем. Тин ҫеҫ эпир пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун урам вӑййисен фольклор фестивалӗ ирттертӗмӗр. Унта пирӗн ача пахчинче ҫӳрекенсем, ачасем пулчӗҫ. Питӗ илемлӗ иртрӗ. Ачасен куҫӗсем ялкӑшса ҫунни. Вӗсем чӑнах та пирӗн йӑла-йӗркене упрассипе, чӗлхемӗре сыхласа хӑварассипе витӗмлӗ ӗҫлеме пултарасса шантарчӗ. Ачасемпе тата ҫамрӑксемпе пӗрле ӗҫлессине, вӗсен тӑван халӑх йӑли-йӗркине хисеплессине, тӑван ҫӗре упрама вӗрентессине вӑйлатас тесех наци конгресӗпе Чӑваш патшалӑх университечӗ тата Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ килӗшӳ турӗҫ. Тӗрлӗ проектпа конкурса хутшӑнса грантсем ҫӗнсе илес енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлемелле. Конгресӑн ыркӑмӑллӑх фончӗн ӗҫне вӑйлатмалла. Хурланакан амӑшӗ палӑка туса пӗтерсе Крымри Балаклава хулинче пӗтӗм халӑхпа чаплӑ лару-тӑрура уҫмалла. Тӗллевӗ чӑн та нумай. Ҫаксем хут ҫинче ҫеҫ ан пулччӑр тесе кар тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ те пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Ӗҫре шӑратнӑ хӗрӳлӗхе юрӑ-ташӑра туптаҫҫӗ чӑвашсем. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне сапаланни кура мар, пысӑк Акатуй пӗрлештерет вӗсене. Несӗлсенчен еткерлӗхе юлнӑ уяв кӑҫал 15 тӑрӑхри 22 ушкӑна вӑйӑ картине пуҫтарчӗ. Самар ен халӑх ансамблӗ тата Кошки районӗнчи Ҫеҫпӗл халӑх фольклор ансамблӗ ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр сире, йӑхташӑмӑрсем! Оренбург хӑтлӑхӗнчи тӑвансем сирӗн умӑрта Нарспи халӑх фольклор ушкӑнӗ савӑнтарӗ пире хӑйӗн пултарулӑхӗпе. Кивӗ йӑлана пӑрахмасӑр, ҫӗнӗ йӑла кӑлармасӑр Республика кунӗнче Шупашкар кӳлемӗшӗнче пухӑнаҫҫӗ чӑвашсем. Кӑҫалхи Акатуя Чӑваш Ен районӗсене шутламасӑр Тутар, Пушкӑрт, Эрӗнпур, Иркутск, Красноярск хутлӑхӗнче тымар янӑ йӑхташсем ҫухрӑмсене кӗскетсе килнӗ. Акатуй кӗрекене тӑван-пӗтенпе пухӑниччен ҫурхи ӗҫре пиҫӗхмелле. Пилӗк авса ӗҫленӗ хастарсене халӑх умӗнче чысларӗҫ, асӑнмалӑх парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех Патӑрьел районӗнчи Батыревский клуб акционерлӑ общество водительне Станислав Антипович Сулагаева та Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят панӑ. Ака-сухаран уйрӑлми пурӑнакан чӑваш халӑхӗн Акатуйӗ пысӑк вӑйӑ картипе вӗҫленчӗ. Алран алӑ тытӑнса утакан уяв ҫыннисем ҫулталӑклӑха уйрӑлса кайсан та канура та, ӗҫре те, пур ҫӗрте те пӗрле пулнине сӑмах татрӗҫ сывпуллашнӑ май. Республика кунӗнчи хитре те асамлӑ саманчӗсене Чӑваш наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче пӑхса савӑнма май пулчӗ. Ҫав шутра уяв концертне илем кӳнӗ ачасен хорӗ юрланине те. Кунта хӑй пултарулӑхӗпе паллаштарма республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пин ытла ача килсе ҫитнӗ. Республика кунӗн тӗп программи, паллах, ҫӗртмен 24-мӗшӗнче пулса иртрӗ. Шӑпах ҫав кун 98 ҫул каялла чӑваш автономийӗ йӗркеленӗ. Уяв концертне янсаслӑ пин ача хорӗ пуҫласа ячӗ. Чи кӗҫӗн юрӑҫсем тӑхӑр ҫулта, аслисем вунтӑваттӑра. Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллипе ун тӗп дирижерӗ Морис Николашкин ертсе пынипе ачасем чӑвашла тата вырӑсла тӑхӑр юрӑ тата виҫӗ гимн шӑрантарчӗҫ. Куракансене Раҫҫей, Чӑваш Ен тата Михаил Глинкӑн Славься гимнӗсемпе, Тӑри, Тӑвансемӗр, Тав сире юрӑсемпе савӑнтарчӗҫ вӗсем. Пирӗн хаклӑ ачасем мӗнле вӑйлӑ юрӑсем юрласа пачӗҫ. Вӑл калать мӗн пирки? Вӑл калать ҫавна вӗсем ашшӗ-амӑшсене юратаҫҫӗ, ҫӗршыва, Раҫҫей Федерацине юратаҫҫӗ, чӑваш ҫӗрне юратса малалла экономикӑна аталантарса чӑн-чӑн патриот пуласшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2019 ҫулта хӑй пултарулӑхне аталантарма Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне тата симфони капеллине 3 миллиона яхӑн грант парса чысларӗ. Малалла концерта Чӑваш Енри пултарулӑх ушкӑнӗсем тата Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем тӑсрӗҫ. Кӑҫал ҫӗршыври 20 регионтан килнӗ 42 ушкӑн хӑй юрри-ташшипе Шупашкар хӑнисем патне ҫеҫ мар, Чӑваш Ен тӗрлӗ кӗтесне те ҫитрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв фейерверк фестивалӗпе вӗҫленчӗ. Икӗ каҫ тӗрлӗ регионтан килнӗ ушкӑнсем халӑха тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ уявӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Казахстанри Алматы хулин салют ӑстисене чи йӑлтӑр-ялтӑр шоу кӑтартнӑшӑн чысларӗҫ. Симферополе ҫулӑмпа хитре усӑ курнӑшӑн, Питӗре чи ӑнӑҫлӑ фейерверкшӑн, Шупашкар шоуне юрӑ-кӗвӗпе ӑнӑҫлӑ илемлетнӗшӗн хак пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Мускав ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Регионсен чикӗсӗр хутшӑнӑвӗ куравра вун-вун хуҫалӑх хӑйӗн таварне кӑтартрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех малалла. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.